Belaikenau Deramwngo kwlaijak North Sikkim kochogui thangka mengon hangkoni chungthamni gana gini amchai rok thwimani mari thangui sogukha khorok burichi tabuk phano kwmajak kwbang lukurok abo hai haba rogo Sikkimni bagwi train ni sebrinani bagwi gosumung rwkha Swarashtra Mantrakni bwkhaktwi Sikkimni bagwi 44.8 crore rang rinai hini saka kendra Swarashtra Mantrakni bwkhaktwi rwjakmani statement o saklaijaka tikhlai Deramwngo kwlaijak Sikkim haste ni bagwi 44.8 crore rang no tui samani Union Home Minister Amit Shah abono karibo kendroni bwkhaktwi joto phasingtwi no sep rwjaknai hini saka Mantri bwkhrok Narendra Modi ni naikilmungo kendriya hapang Sikkimni logi basajak tei Tran tohbilni simibo chubachu rijaknai hini saka habono bobo haike kifili tubui manai aboni bagwi Sikkim hapangno joto phasingtwi no chubachu rinai kendra phiaba Sikkim haste no naikolna bagwi kaisa kendra committee swnamjakha. Bureau report Kokkhara.